Nuuk TV-mit ilanngutassiat aallartipput, isiginnaarluarisi. Soraarnerussutissiaqalernermut aningaasaateqarfiit silarsuaanni akimmassaarfiit amerlaqaat. Tamanna aalisartup Johannes Heilmannip nuliami qimagunnerata kingorna misigisimavaa. Taassuma nuliami soraarnerussusiaqarfik SISA aqqutigalugu katersai 170.000 koruuniusut tigusinnaanngilai pappilissamik tammartoqarsimanera pissutigalugu. Soraarnerussutissiaqalernermut aningaasaateqarfik SISA aqqutigalugu nuliarigaluami katersai Johannes Heilmannip annaavai. Nuliarigaluata 170.000 koruunit katersorsimagaluarpai. Kinguningaatsiannguaq sapiillisariarlunga saaffiginnippunga allaffeqarfiani tappavunga nutaarluarmat. Kisianni tassa aallaqqaammulli malunnarsivoq pappialarsornikkut ingerlatsinermi arlaatigut ajortoqartoq imaluunniit pasilliiniutiginagu aalajangersimasumik tunngaveqarlunga soorunami neriuutigalugu qanoq iliuuseqartoqassasoq saaffiginnikkaluarnera taanna kinguneqanngitsoq. Suliaq pillugu Johannes Heilmanni SISA-mut allagaqarsimavoq. Akissummilu erserpoq 2007-imi uiusup nuliaasulluunniit soraarnerussutissiaqarfimmi katersai kingornunneqarsinnaalersimasut. Johannes Heilmannilli nuliarigaluami SIP-mut allagaq uppernarsaat nassarlugu saaffiginnissimanera uppernarsarsinnaanngimmagu ilaqutariit aningaasat katersat annaavaat. Ingerlaannartumik oqarfigineqarpunga nuliarigaluarput toqutinnani sillimmasersimanngilaatit. Tassa taama toqqaannartigisumik oqartoqarpoq. Kisianni illit taamanikkut eqqaamavat tassa atsiorsimasoq. Ila taakkua soraarnerussutissiat nutaanut aaqqissuussinermut ikaarsaarneranni atsiorsimasoq eqqaamagaluarpat. Tamanna oqaluttuarilaarsinnaavit? Tassa ileqqunnguamik malillugu pappialamik tigusigaangami allagarsiulluni. Saaffigisarpaannga soorunami uittut ukua qanoq iliussavakka nammineq atuarsinnaagaluarlugit paasinngilaagaqaraangami taamatut. Taava taamaalilluni atuarpakka soorunami taavalu oqarfigaara atsioriarlugit lokalit SIP Nuuk. Tassa nalunngilara tassunngaakka. Kisianni soorunami pappialamik illuatungaanut uppernarsaataasinnaasumik uanga immaqa sianiilliornikkut tigusinngitsoorpunga. Johannes Heilmannip nuliagigaluani allakkiamik SIP-mullu tunniunnikuusorisaminik assilillugu toqqorseqqusimannginnini aliasuutigalugulu uggoreqaa. Isumaqarporlu ilaqutariippassuit allat imminermisuulli nalaataqarsimassasut. Tamakkua tunngavigalugit SIK-mut ilaasortat allat soraarnerussutissiat pillugit misissuisariaqartut isumaqarpoq. Inoqatit sulisartukkormiut imaat arlaannik paatsuungassuteqaruni. Taamaattut sianigeqqissaassagaat eqqartorusuppara, imaluunniit oqaatigerusuppara, una pisoq ima eqqumiillunilu artornarpallaaqaaq. Ilami ukiuni 40-ni sulisimasumi aapparisami taavalu soorunami SISA taama sivisutigisumik atuutinngikkaluartoq. Annertoorujorujussuarmik eqquivoq. Imaat tuffissaminut tunngitsuulermata. Qanoq annertutigisumik aammalu sooq sulinngitsoortoqartarpa? Kisitsisit taakku Inatsisartuni ilaasortap attaviitsup Naaja Nathanielsenip ujartorpai. Isumaqarporlu sulinngitsoortarneq pillugu oqallittoqassappat kisitsisinik tigussaasunik nassaartoqartariaqartoq. Jamen, jeg var til et seminar med Grønland. Aningaasaqarnermut siunnersuuteqatigiit ataatsimiinneranni peqataavunga, ilaatigullu naammassisaqarsinnaaneq sammineqarpoq. Tassanilu sulinngitsoortarneq pillugu oqallinneq pissanganartutut isigaara. Nunatsinnilu sulinngitsoortarneq pillugu ilisimasakissuseq paasiniarusulersimallugu. Isummat pillugit siornatigut misissuinerit takutissimavaat sulinngitsuukulasoqartoq. Sulinngitsoortarneq annertuppat ajornartorsiutaavoq. 90-ikkunnilu misissuinerit takutissimavaat ilatta pinerit tamaasa suliassaqannginneq isumarigaat. Paragraf 37 atorlugu Naaja Nathanielsenip Inatsisartunut apeqquteqaatimini kisitsisit eqqortut ujartorpai. Suliffeqarnermut naalakkersuisup Randi Vestergaard Evaldsenip Naalakkersuisut nunatsinni sulinngitsoortarneq pillugu paasissutissanik aallernianngitsut akissuteqaatigaa. Suliarooq annertussammat aningaasanik inatsimmit pisariaqartitsisoqassammat. Sulinngitsoortarnerullu inuiaqatigiit eqqornerlussinnaavai. Hvis man er et sted, hvor der er meget fravær, så alle dem, der kommer, de skal Suliffeqarfimmi sulinngitsuukulasoqarpat suleqatit ulapinnerulernermikkut nungullapallannerusarput aammalu suliffitsik qasunarilersinnaasarlugu. Tamatta sunnertarpaatigut aamma inuiaqatigiit eqqugaasarput. Sulinngitsoortarneq arlalinnik peqquteqarsinnaasarpoq. Altså, det er jo noget, vi alle sammen kender til. Alle os, der har været Tamatta tamanna nalunngilarput, ilaatigut napparsimaneq, inuunilunneq, imigassamik ajornartorsiuteqarneq immaqaluunniit eqiasuinnarluni takkutinngitsoorneq peqqutit ilagisarpaat. Akiluttumi suliffeqarfimmi kisimi tamanna nalaatassaanngilaq, atorfinitsisarnernili tamani siumorneqarsinnaalluni. Nunaqavissoq suliffeqarfimmiit toqqarneqartassappat sulinngitsoortarneq isiginniarneqartariaqarpoq. Jeg synes, det er vigtigt, hvis vi gerne vil udvikle vores Isumaqarpunga sulisartoqarneq ineriartulissappat sulinngitsoortarneq sammineqartariaqartoq. Tamattami nunarput aningaasarsiortikkusupparput atugarissaarnerpullu akissaqartittariaqarlutigu. Så jeg synes jo, at fravær er noget, vi bliver nødt til at kigge på. Isummat sulisinnaassuserlu pillugit misissuinerit kingulliit 1997-ip 2004-illu akornanni suliarineqarput. Naalakkersuisut nuuttarneq pillugu innuttaasut akisassaanik internetti atorlugu apeqquteqaasiorput. Naalakkersuisummi aarleqqutigaat nuuttartut sukkaqisumik amerliartornerat. Ukiunilu 20-ni aatsaat taama innuttaasut ikitsigipput, maannalu 56.000-it ataapaat. Apeqquteqaasiornerup qulaajassavaa sooq inuit nutserarnersut Naalakkersuisulli akissutit suut naatsorsuutigivaat. Spørgeskemaet her er, som jeg sagde før, et Apeqquteqaatit uku amerlanerpaanik akissuteqartoqarnissaannut sanaajuvoq. Tunngaviusumik oqarsinnaavugut aqqusinermi apersuisugut voxpopimik taallugu. Kalaallit Nunaat tamaat pillugu takussutissaanissaanut siunertaanngilaq, taamaassappammi annertunerusumik suliaqartariaqassaagut. Naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaatai malillugit 2015-imiit 2016-imut inuit 137 nunatsinniit nuusimapput. Ukiuni amerlasuuni nunatsinni inuit amerlassusaat appariartuaarsimavoq. 2010-miit maannamut inuit 605-it nunatsinniit nooreersimapput. Naalakkersuisut apeqquteqaasiornerminni akissutit assigiinngiiaartut piumavaat, apeqquteqaasiornerli innuttaasut akissuteqarnissaannut ilisimatuussutsikkut sanaajua. Ja, man kan kalde det videnskabeligt eller ej. Den skal jo ikke bruges. Ilisimatuussutsikkut suliaanani politikkikkut sulinermi aalajangiinissanut atorneqarsinnaavoq. Paasissutissat kinaassusersiunngitsumik suliaapput. Taamaattumik ersarinnera ilisimatuussutsikkut sulianut sallersuussinnaavarput. Den er gennemskuelig. Videnskabelighed er blandt andet gennemskuelighed, og det er den. Nunap innuttaasuisa ikiliartornerat aarleqqutigineqartariaqarpoq. Nuna tamakkerlugu pilersaarusiortarnermut immikkoortortaqarfiup qulaajarumavaa qanoq iliornikkut innuttaasut uninngatinneqarsinnaanerat. Naalakkersuisulli apeqquteqaasiaat taamaallaat internetsilinnut sammivoq. Apeqquteqaasiat innuttaasunut tamanut anngussinnaanngorumallugit Naalakkersuisut qanoq qulakkeerinninniarpat? Det har du fuldstændig ret i, men det handler netop Aap, ilumoorputit, sulinermi alloriarnerup tulleraa. Apeqqutit sukumiinerusut apeqqutigisassagutsigit nalunngittariaqarparput sutigut tamatigut akissuteqartoqarnissaata naatsorsuutiginissaa. Apeqquteqaatit internettikkuinnaq ingerlannerat soorunami kinguneqarnerluppoq. Suliniuteqartulli kikkut tamarmik akissuteqarsinnaanerat suliniutigimavaa. Det er en svaghed ved den her undersøgelse. Misissuinermi uani sanngiiffiuvoq. Una sapaatip akunnerata tamaat, sapaatillu akunnerata tullia tamaat ingerlassaaq. Maannamullu takusinnaavara qallunaatut akissuteqartut amerlanerusut, taamaammallu uanga ullut tulliuttut qulit immikkut ittumik suliaqartariaqassaanga kalaallisut akissuteqartut angujumallugit. Apeqquteqarluni misissuinerit maajip 20-ani unissapput. Nunatsinni illoqarfinniit Danmarkimullu nuuttarneq pillugu Naalakkersuisut immersugassanik inuit tipisiorlugit apeqqarissaarneq voxpop atorlugu apeqquteqaasiorsimapput. Tamannali tutsiuginanngitsoq Inuit Ataqatigiit siulittaasuat Sara Olsvig isumaqarpoq. Danmarkimut nuuttarneq pillugu misissuinissamik ataatsimiinnermi siunnersuuteqarpoq. Ernumanartorli tassaavoq ukiuni kingullerni takugatsigu ukiorpassuarni innuttaasut nunatsinni amerliartoreerlutik ikiliartuleriasaarmata. Ikiliartornerlu taanna annertulluni. Taamaammat politikkikkut iliuuseqartoqartariaqarpoq. Aamma takusinnaavarput innuttaasut kalaallit qassit qanoq amerlatigisut Danmarkimi najugaqalereersimanersut. Nunalu sorliusimagaluaruttaluunniit soqutigisaraarput innuttaasutta ikiliartunnginnissaat aammalu innuttaasut taama amerlatigisut nunami allami najugaqassallutik aalajangerpata apeqqusertariaqarlugu ilumut tamanna pissusissamisoornersoq. Apeqquteqaasiorneq apeqqutinik 20-nik imaqartoq internetti atorlugu ingerlanneqarpoq. Nunarsuarmi sumiikkaluaruilluunniit apeqquteqaatit akisinnaavatit. Oqartoqarsinnaavorlu apeqquteqaasiorneq nunatsinni inuusunut samminngitsoq. Naak paasiniarneqarniaraluartoq sooq nunatsinni innuttaasut ikiliartornersut. Naalakkersuisut isumaqarput voxpoppi politikkikkut aalajangiinissanut toqqammaviusinnaasoq. Sara Olsvigili innuttaasut nutserarnerat pillugu tulluartumik politikkikkut sakkussaqarusuppoq. Oqarusuppunga naak nuannarigaluarlugu misissuineq pingaartinneqarsimammat naalakkersuisunit misissueriaaseq toqqarneqarsimasoq tunngaviliisussatummi taaneqarmat naalakkersuisut akissutaanni assiliamik eqqugasumik takutitsisoorsinnaassanersoq misissueriaaseq toqqarneqartoq sukumiivallaannginnami. Inatsisartut siullermeerlugu oqaluuserinninnissaat naalakkersuisut utaqqimaarsimasinnaagaluaraat taamaaliornikkullu misissuineq sukumiinerusoq angusimasinnaagaluaraat Sara Olsvig isumaqarpoq. Tassa qujanartumik partiit amerlanerussuteqartut siunnersuuterput akuersaarpaat naak naalakkersuisut allannguutissatut siunnersuuteqaraluartut. Taamaammat amerlanerussuteqartut Inuit Ataqatigiit siunnersuuterput ataatsimiititaliamut ingerlateqqippaat. Partiillu tusaasinnaavakka tamakkerlugit sukumiisumik misissuinissaq ataatsimiititaliami aamma aalajangiiffigineqarnissaa siunertarigaat. Taamaammat immaqa iluarsimassagaluarpoq naalakkersuisut Inatsisartut suleriaasiat ataqqillugu, Inatsisartullu suliaqaqqaarnissaa ataqqillugu utaqqeqqaalaarsimagaluarunik. Sara Olsvigillu tikkuarpaattaaq innuttaasut nunatsinni najugallit qanoq iliornikkut uninngatiinnarneqarsinnaaneri sammineqarnerussasoq. Uanilu misissueriaatsimi innuttaasut sumiikkaluarunilluunniit akissuteqarsinnaapput. Uagullu misissortikkusutarput tassaapput innuttaasut nunatsinniittut suli qanoq eqqarsaatersuuteqarnersut aammalu suna peqqutigalugu avammut qimallugu nuukkusussinnaassanersut taamatut eqqarsaateqarsimagunik. 2010-miit innuttaasut 605-it nunatsinniit nuusimapput, misissuititsinerli maajip 20-ani unissaaq, akileraartarnermut aningaasaqarnermullu ataatsimiititaliamut ingerlateqqippaat. Meeqqat atuarfiini neriuutaasumik efterklasse atuutileqqinniarneqarpoq. Ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Nivi Olsenip oqaatigaa efterklasse inuusuttut katataannginnissaat pillugu atuutileqqittariaqartoq. Tassa una peqqutaanerpaavoq ullumikkut 50 procentii meeqqat folkeskole piareeraangamikku suna ajorput. Tassa ingerlaqqinneq ajorput aamma suliffittaarneq ajorput. Taanna navianarpoq inuiaqatigiinnut siunissami aningaasaqarnermut aamma inuttut. Taamaattumik massakkut iliuuseqartariaqavippugut akisunerussammat siunissami. Kisitsisit nalunaarsorneqarsimasut malillugit inuusuttut 35 procentii sulerinatik sofami TV saallugu piffissaq atortarpaat. Namminersorlutik Oqartussat nalunaarusiaata siunnersuutigaat inuusuttut siunissami ilinniaqqikkusunngitsut efterklasse eqaallisagaq iserfigisinnaasagaat. Una efterklasse nutaaq siusinnerusukkut efterklassimut assigunavianngilaq aammalu piumasaqaataanaviarani. Kisianni una aaqqiissut tamanoortuussanngilaq. Tamavimmik ilaa 10. klasserlutik piareertaramik ingerlaqqiffissartik, karakterilu ajoratik. Taakkua periarfissaqassasut. Kisianni atorfissaqartitsisunut nakkaannginnerussagatsigit affai. Taava nakkaanaveersaaqqinnaarlugit 11. klasse eqqarsaatigivarput. Pilersaarutaavorlu inuusuttut ilaqutariinni pissakinnerusuneersut Danmarkimut akeqanngitsumik efterskoleriartarnissaat. Aappaagutaana atuutsinneqalissaaq ukiumut million koruuninik akeqarnissaa naatsorsuutigineqarmat. 11. klassilli atuuteqqilernissaanut inuusuttut illoqarfinniit mikinerniit illoqarfinnut anginernut atuariartalernissaat siunniunneqarmat ilinniartitsisunik kollegianillu nutaanik pisariaqartitsissaaq. Tamanna Nunatta Karsianut malunnaateqassaaq. Kollegiat taakkuugamik akisunerpaasussat. Taavalu ila nuutsitsini taanna bilitsissai. Qanoq atorfissaqartinneqartigiva. Tamakkorpassuit massakkut nalilersorpaat. Kisianni akikitsuunngilaq. Millioniinnaqanngilaq, millionit amerlasuut eqqartorpagut. Kisianni ungasinnerusumut imminut akilersinnaanissaa neriuppugut. 11. klassip atuuteqqinneqarnera nunatta aningaasivianut qanoq akeqassanersoq atorfilittat misissuleruttorpaat. Inuusuttut 11. klasse qanoq iluaqutigisinnaaneraat pilersaarusiorneqareerpoq. Ukiup affaa atuagarsornikkut sukasarneqassapput, ukiup affaa kingulleq ilinniaqqiffissaminnut piareersarneqassapput. Sumut ingerlaqqinniarpunga, sanasunngorniarpunga immaqaluunniit arlaannik. Taava tulluussarlugit taakku ukiup affaa kingulleq. Kommuneqarfik Sermersuumut 11. klassip atuuteqqilissappat aningaasatigut unamminartoqassaaq. En ekstra klasse. Oqakkajuttarpugut klassi ataaseq ukiumut 1 million koruuninik akeqartoq. Maannalu Sermersuumi klassit 12 10. klasserput. Qinnuteqartullu amerlassusaat malillugit akit katikkutsigit takussavarput qanoq akeqassanersoq. Saniatigut atuarfiit inissat tungaatigut amigaateqarput. Taamaammat atuarfinni inissaqartikkumallugit ininik nutaanik sanaartortoqartariaqassaaq. Kalaallit oqaluttuatoqaat meeqqanut arfineq-marluk aqqaneq-marlullu akornanni ukiulinnut tulluarsakkat atuaganngorluni ullumi saqqummerpoq. Ullorlu taanna aamma Miki Jakobsenip assilisat ilusilersugai saqqummersinneqarput. Jørgen Rielip Knud Rasmussenillu atuakkiaanniit atuagaq allaqqitaavoq imarisaalu meeqqanut arfineq-marluk aqqaneq-marlullu akornanni ukiulinnut tulluarsagaalluni. Det har ikke været så svært, fordi jeg har arbejdet med at få Meeqqanut ukiuni 40-uni 50-iniluunniit qaammarsaaqataanikuugama ajornarpallaarsimanngilaq. Tunngaviusutut Jørgen Rielip Knud Rasmussenip atuakkiaanniit saqqummiussaa atorpara. Jørgen Rieli aperiganni isumassarsiaq torragisimavaa isumassarsiatsialaanerarlugulu. Tassani oqaluttuat 35 toqqarlugit meeqqanut tulluarsarlugit uummaarinnerusumillu suliarisimavakka. Uannillu pissusissamisuuginnarpoq meeqqammi inuunera naallugu sullinnikuuakka. Så, og det falder mig naturligt, fordi jeg har arbejdet med børn hele mit liv. Atuagaq oqaluttuatoqaatitsinnik perorsaanermullu tunngasunik imaqarpoq. Ja, alle de her gamle sagn og myter har jo mange funktioner. Altså for Aap, oqaluttuatoqqat amerlasuunik atuuffeqarput. Siullermik ukiukkut taaginnalertillugu oqaluttuaqattaartarnerit aliikkutarineqarlutillu ilinniutitut atorluarneqartarsimapput, inuunermut oqilisaataallutillu piffissamik ingerlatsisarsimapput, aamma oqaluttuatoqqat qanoq inuunissamik qanorlu pissuseqarnissamik inoqatinullu ikiuussinnaanermik ilinniutaasinnaapput. Atuakkami allanut ikiuisinnaaneq taakkartorneqartuartoq isumaqarpunga. Der er en ting i de her sagn og myter, som jeg synes går igennem i de fleste af dem, det er, at man hjælper hinanden. Atuartoq paasitilluarumallugu eqqumiitsuliortumiit Miki Jakobsenimiit atuagaq ilusilersorneqarsimavoq. Og børn skal helst have billeder med i vore dage. Altså før i tiden, der kunne man godt sidde og læse en bog uden at Ullutsinni atuakkat assitaqarnissaat meeqqat pingaartitarivaat, siornatigut atuarsinnaasarpugut assiliartaqanngitsunik. Ullutsinnili meeqqat atortorissaaruterpassuaqarput assilisarpassuarnillu isiginnaartarneq sungiusimallugu ulluinnarsiuteqalernikuullutik. Oqaluttuamut ataatsimut minnerpaamik qalipagaq ataaseq ilaasarpoq. Ilaatigummi danskit meerartaasa kamiit natseq ammassalluunniit suunersut nalusarpaat. Taamaakkamilu oqaluttuat assitaqarneri iluaqutaaqaaq. Atuagarmi kalaallisut qallunaatullu allataavoq, taamaammat Mikip ilusilersugai qallunaat meerartaasa paasinnilluarnissaannut iluaqutaapput. Nogle små vignetter, der er rundt omkring i bogen, så man kan forstå, hvad det er. Nuummi eqqumiitsulianik saqqummersitsivimmi atuakkiortup Gunvor Bjerrep meeqqat soqutiginnittullu oqaluttuatoqqanik atuffattarumaarpai. Ja, det vil foregå her i Kunstmuseet, hvor Ajoraluartumik kalaallisut oqarsinnaannginnama Nuummi eqqumiitsulianik saqqummersitsivimmi arfininngorpat nalunaaqutaq marlunniit nipera atorluarlugu qallunaatut atuffassiumaarpunga. Aamma sungiusimavara filmini Nipima atorneqartarnera, taamaasillunga nipi atorluarlugu atuffassissaanga. På dansk, for jeg kan ikke et ord grønlandsk. Aggustip tungaanut Miki Jakobsenip qalipagai Nuummi eqqumiitsuliamik saqqummersitsivimmi takuniarneqarsinnaapput. Isumaginninnermut naalakkersuisup Martha Lund Olsenip Kommune Kujalleq 6000-it sinnilaarlugit innuttaqartoq suliassanik 1100-nik ikinnerunngitsunik uninngatitsiinnarsimanera tupigusuutigaa. Ilaatigut meeqqat inuusuttullu pillugit suliassat kommunip qaammatini arlalinni uninngatitsiinnarsimanera quarsaarutigaa. Kommune Kujalleq inunnik isumaginninnerup tungaatigut ajalusooqqavoq. Kommune Kujallermi inunnik isumaginninnermut ataatsimiititaliami siulittaasoq Karla Egede Bisgaard tusagassiuutinut nalunaarummi oqarpoq Namminersorlutik Oqartussat siunnersortinik kommunimut nassiussisimanerat toqqissisimananngitsoq. Innuttaasunut neriulussinnartitsineruvoq aammalu naammagittaalliutinik malitseqarumaarluni. Suliassarpassuimmi ullut 14-it iluanni naammassineqarsinnaanngillat. Naalakkersuisup Martha Lund Olsenip suliassat 1100-usut Radioavisimi tusaramiuk tupaallassimaqaaq. Soorunami ullaaq Radioavisikut tusakkatsitut taama suliassat amerlatigisut utaqqippata 1100-t inuiaqatigiinni innuttaasunut 6900-ninngaanniit. Ila amerlasoorparpassuupput. Immikkut iliuuseqartoqartariaqarpoq. Taava Kommune Kujalleq sapaatip akunnerani tulliani aqutsisuit maaniittussaapput, naalakkersuisoqarfimminngaanniit oqaloqatigineqassapput qanoq alloriarneq tulleq issanersoq. Kommunip meeqqanut inuusuttunullu isumaginninnikkut suliassani artorpagit isumaginninnermut naalakkersuisoqarfiup suliassanik tigusisinnaanera Inatsisartut upernaakkut ataatsimiinneranni naalakkersuisup siunnersuutigisimavaa. Inatsisissaq maanna Inatsisartuni suliarineqaleruttorpoq. Qaqortumi meeqqat inuusuttullu pillugit suliassat untritillit suliarineqaratik uninngapput. Suliassat taakku naalakkersuisup inatsisitigut toqqammaveqartuuguni tigussagaluarnerlugit. Tassa ajuusaarnartorujussuuvoq, ullaaq Radioavisimi oqaatigineqarpoq meeqqanut tunngassuteqartut suliassat 300 utaqqisut. Ila. Ajuusaarnarpoq annertoorujussuarmik meeqqat taamatut pisariaqartitsippata taamatorsuaq sumiginnarneqartussaanngillat pisortaninngaanniit. Taamaattumik isumaqarpunga naalakkersuisuninngaanniit una nakkutilliinermut immikkoortaqarfeqalernerput qitiusumillu siunnersuifimmik pilersitsinerput pisariaqartitsisorujussuusimavugut taamaattoqalernissatsinnik. Qangalili immaqa taakkua pilersisimagutsigit siusinnerusukkut suliat immaqa taama amerlivallaartinnagit immaqa iliuuseqartoqarsinnaasimassagaluarpoq. Kisianni ajuusaarnarpoq, ajuusaarnartorujussuuvoq isumaqarpunga tamatta, kinaagaluaruttaluunniit sumiikkaluaruttaluunniit assorujorujussuaq ajuusaarnarpoq meeqqat pisariaqartitsisut taama amerlatigisut suliarineqarnissaat uninngaannarmata. Kommunip isumaginninnikkut aningaasartuutini Namminersorlutik Oqartussaniit bloktilskud aqqutigalugu matussusertarpai. Aningaasallu inunnut isumaginninnermut atornagit allanut atorneqarsimaneri tassani erserpoq. Kommune Kujalleq naalakkersuisuniit sukumiisumik nakkutigineqarnikuuvoq. Tamannalu ukioq manna januaarimi unitsinneqarpoq. Kommunip suliassani artorpagit sukumiisumik nakkutigineqartariaqanngila? Nakkutilliinerput qangalili pitsaanerusimassagaluarpoq. Tassa ukiut sisamakkaarlugit taanna nakkutilliineq inatsisit naapertorlugu pisussaaffiginikuuarput. Taavalu aningaasat tassaniillu. Kisianni tassa ukioq mannaminngaanniit immikkut aningaasanik pinikuuvugut ukiuni kingullerni takutimmassuk ilumut nakkutilliinerusariaqarluta sulianik uninngasunik amerlavallaarput. Kommune Kujalliup Aarhus Kommune sisamanik tallimanilluunniit inunnik isumaginnittunik attartorfigisinnaagaa isumaqatigiissusiorfigaa. Nuuk TV-mit isiginnaagassiat tassunga killeqarput, tulliani isiginnaaqinniarisi.